Võtame kas või sama majutusasutuste käibemaks. Enam inimesed ei mäleta ja ilmselt ka poliitikud ei mäleta, et miks see on 9% Eesti Vabariigis. See tuleneb sellest, et käibemaksu loogika on ju nõnda, et see on sisetarbimise maksustamine. Et kui eksportite, siis teil on käibemaksu määr 0, kui te tarbite siseriigis, siis on see, mis on määratud. Ja turismisektor teenindab ju suures hulgas välisturiste. Varemalt oligi võimalik nendel kirjutada välisturistidele nullmääraga arved ja siseinimestele siis 18% tollel ajal. Aga seda on võimatu peaaegu kontrollida. Ja siis pikkade läbirääkimiste ja võitlemiste tulemusena lepiti kokku, et okei, teeme kerikesed küla, et kui pool on eksport ja pool ei ole eksport, et siis on määr 9 ja seda on lihtne kontrollida, et kõikidele arvetele läheb 9. Ja nii ta tekis. Lihtsalt, miks ta nüüd on 9 ja kui pool peaks olema 10, kui meil oli 20%, noh, nii kui ikka juhtub. Kui riik tõstis 18-20%, siis ta unustas lihtsalt selle järele tõstmata 10. Ja nüüd, kui tõstame 22, oleks loogiline 11, aga öeldakse, et on 13. Mitmelt poliitikult küsin, et kust tuleb see 13, millise analüüsi tulemus on. No kõige teravam mees ütles, et see on 2% vähem kui 15. Ja noh, mulle ei jäänud muu selle kohta öelda, et vastab tõele, et see on 3% rohkem ka kui 10%.